Шоай карагӀ нийсдаь хилар, моллагӀа цар Ӏатталлача хӀаман кӀалсовцаргда тхо. Цу хӀаман тхо гешт дар де, цар яхача хӀаман кӀалсовцаргда тхо. Дехар де аьнна хьадаьхкад. ТӀаккха ара хьадаьча къамаьлах чӀоагӀа кӀаьда, цар бусалба нах хиларах, дика нах хиларах. Ер нийсденна хӀама ца ховш нийсденна, гуттара нах даь хӀама дац. Иштта дикадар дергда вай, иштта юрта нах, гаргара нах хьатӀабаьхкача ӀодоагӀе аьнна, иштта хӀама юхадаьхкад тхо. ТӀаккха Хьанийсденнад кхел, гунахь дувце кхел, ший ханнахьа чакхъяр еза. ТӀаккха укхаза тезет саг дӀавалар, шоай саг дӀавалар варасашта, наха, гаргарча наха эшам ба-кх чӀоагӀа. ВаллахӀи, из санна хӀама дац аьнна хеттал цу къалара нах, е новкъа долаш а, хала долаш а, чӀоагӀа беха а, иштта моттиг я цига. ТӀаккха укх цӀийна гешт де ала аьнна, иштта дехар де аьнна шуга. АллахӀа духьа. Из никъ бахьан баьхкад-кх. Е хьанийсденна вола саг цхьа хьава ала хала долаш моттигаш нийслу вайна. Цхьа ер молаш вац, сакъердаш вац, харцахьа вац, иштта ха яьнна саг ва ер. ХӀаьта цу юрта бахача Хьамид яхаш вар цар да, яхаш, доккха тайпа ма дий. Къаьстта ер саг, моллагӀа сага моллагӀа хӀама нийсъяр иштта, цхьа сиха лелаш, сиха лела ха йолаш, иштта саг вац. Хьанийсденнад тхона. ДегӀа хӀама. Шун карах хьанийсденнад. Наха накъавоалаш, ший вӀаштӀехьа долча юртаца, бусалба нахаца гӀулакх леладеш, хьавоагӀаш саг вар ер, хӀаьта хьанийсденнад тхона. Шоай тарлой укх хӀаман шуга гешт дар дех оаха. АллахӀ Даьла раьза хилва шоана. Расал долча. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ӏаший деррига лоархӀаш доагӀа. Енна шоана Дала къахетам болба, Дала гешт долда. Висача варасашта Дала хоза иман лолда, сабар лолда. Валар Дала яздаьча тӀа кхачанза даргдолаш дац. Вай чудахаш дунен чу вайна саготонаш эшаш яц. Из дуне Дала саготонех, гӀайгӀа, пхьалех кхелла да. ТӀаккха даханчу укхаза даьхка хилар, цун къамаьлаш хилар, Айюба хьадийцад, шо йола доагӀа долаш хилар, шоай гаргарча нахаца вӀаший дӀа-хьа йистхилар хилар, хьадийцадар хилар. Е мо дола хӀамаш, машенаш йолча метташка тахан хьанийслуш латт, моттиг йолаш латт. Оаха аьннад тӀакхарга, хӀанз а йоах оаха. Вайна енначоа маьл хургболаш, шийх бисачар сий хургдолча тайпара, дикагӀа долча тайпара, терхо дӀадерзаде лаьрхӀа, укхун болх дикагӀа болча оаха дӀаберзабе лаьрхӀа нах ба Айюба. Ора мехках даллехьа, онгушт хьал, онгушт мел цхьа а, шоай дай дика болаш, Ӏобаьхка укхаза бахаш кхувса дика болаш, укх нахаца тарлуш, дика нах ба ераш. ТӀаккха укх дикача нахаца хӀама тоссадолча, из дикача нахаца тоссаденна хӀама дӀадаккха, дӀадерзаде атта хул. Дала къонах дикагӀа бола болх бе а кхаьнна товфикъ лулда. Амин. Бисарашта Дала иман лулда. Амин, я Рабби. Аз дӀахо дола къамаьл Айюб къонахчо е Ӏа, е Ӏаьлас акхар жоп дала, е кхыяр жоп бе бос болх бе. Жоп да шоана. Даьла раьза хилва, хьадаьхкар лехна. Ӏабдусалам, хьадац, хьадаккха. آمين يا الله. فاتحة. Амин, амин, амин. Амин. اللهم آمين. Кхозача наха дӀадаккха, дӀадерза Дала хьаькъал, кхетам лулда. ТӀаккха аз Мурад-Хьажига аьннадар, хьа валар, аз хьавалар. ТӀаккха ераш кхы гоама боацаш, тӀаккха хьабоалабаь нах. Шо хьабӀаргабайта, шо раьза дале, массараш зерат де, шо раьза дале, шо кхо саг зерат дайта, вож арабита, вай болх гаьна боахаш боацаш, жоп денна даьнна, ала даьнна дош. Шо кхо саг шоайна хьавоале, вож хьатӀавоале, ламаз дала. Вож хьатӀавоале, ма ала ламаз дала. Я хиле дас тхо хьалар. Я тхо хӀама кегдаьдац. Бетта раствор бий, кӀалдиб бохкаш. Бетта болх бе вахар вайга мо, цхьан пхьена пхьа бита ала ца вахар. Иззал хала хӀама чу ала хала да, дӀадувца хала да. Шоай цига хьалха ваьнна дӀа ца эттача, гӀулакх хулаш хӀама дац. Амма да, мичча беса дале, доккхагӀдар хьахилар бераш, вай дӀабаха дай. Вай дац аз дувцар, вай дай. ДӀабаха вай дай. МоллагӀа валар-валар хилча, дукха нахага дехар деш, дита цар хабараш. Хьабахка. فاتحة. Муса, воккха кхо веса хьавени? Да, Аюба, сара, да. Дала иман сабар болба. Амир вий вот, Амир? Вати. Амин, я АллахӀ. АллахӀ сахо гуйс. Аьгин ягӀан, укхаза хьанийсденна чоман. Ер Муса шун имам, шун хьалха баьнна нах баьхка-баьхка, хоза зийца-дийца. Укх кӀалхарча наха шоайла вӀаший дагабаьнна. Даьла духьа ергья вай укх балхах аьнна шоаш дика хиларах. Даьла духьа е болх битаб шоана. Дала Ӏазза ва жалла акхарна боккха маьл болба. Амин. Дала бисачарна хоза сабар лулба. Амин, я АллахӀ. Дала цу моча аварешца а, цу белхашца а, цунца цхьана хӀама нийслургдоацаш, Дала моча хӀамах вай лорадолда. Амин. Акхар шоаш беш хозача белха йистхулаш ба со, хӀанз хьо йистхила. Ер лаза больнице уллача, хьайхав цхьавахача. Укхаза, масала, бар, дукха нах хьагулбенна, яхь, ер дӀацаболхар латташ бар. Ер латташ хилар, акхар лерхӀам бар. Дог дош дар акхар, массане тхона атта хилар из. Саг теркалца ве тхо лаьттар дар, тахан тхона хала хургдар яхаш хьаде. Ва дийзар? Бакъдолаш да. Цудухьа иштта Даьла раьза хилва латтара, даьхкара, тхо лерхӀам бара, Дала лерхӀам болба шун. Юртара баркал ала ловра шун. Даьла раьза хилва. Укх хьажжа доацаш хьадаьхкар. Дала иман сабар лулба шоана. Даьла раьза хилва шун. СагӀа хилда шун. Дала хоза сабар шоана. ХӀанз вай вӀаший къинтӀера бала безаш, къинтӀера баьннаб, шоана Даьла духьа юкъе лор эцар доацаш, Даьла раьза. Болх бе моттиг яь, дӀахадар Аюбаца, Ӏалийца аргда оаш, Ӏаша ала деза. ХӀанз вай укх еначоа дакъа ламаз даь, бӀарга зикар даьккха, дӀа-хьа къаста. Да раьза дий шо? Дакъа ламаз да, хьатӀадола дакъа да, хьатӀадола дакъа ламаз да. Аз ма хьатӀабахар. ХьатӀадола, мурад да, дакъа ламаз да, хьатӀадола. لا إله إلا الله. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. ХӀа, ламаз дӀадехча. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. فاتحة. Муса. Цхьабаьхка нах хьаший шо мукъа даьнна. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك. وصحبه الصالحين. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Массане а Даьла духьа, Даьла аьлар, валита дагалаьца, во баь Ӏоэтта, ла илахӀа иллаллахӀ оалаш вай яхача, Даьла езача цӀерах Дала вайна хинна маьл. Пайхамар дезал дихкача салавата. Шахьадат доаладар, астагӀфируллахӀ оалаш, Даьлагара геттара дехар. Кхо бахьан долаш, Даьла Элча, устаз раьза хургволаш вай яь дикача Ӏамалах, Ӏибадатах. Дала вайна бенна маьл, Дала вайна балара тӀархьалха, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала вежа вайта волча Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара балар, вай устаза хьалийна балар. Даьла Элчанеи устазаи кара вола хатта енча бакъ аьхаре дӀаяха вай бусалба дийза, Даьла дийхар, тхона цунна бехина. Оаш балара тара вай балар вазе ваккхе хинна волча Дала беркате бе, луре бе, къоабал де Дала. Дала бален хьалха дийхар, бален Ӏазап дийхар, дарж лахча, ший шортта хинна бола къахетам, Элчан шафаӀат, устаз беркат, Къуръан, иман, шайх фазл тхона цига кхоачаш. Дала къахетам вай бусалба йишех болу, тӀехьа хьалха дийхар вай болу, тхона тӀехьа нийсса вай дул деря вай. Ассаламу Ӏалайкум, масала. Ва Ӏалайкум ассалам. Дала къахетам къонах вай, пайхамар уммата болу. Амин. Ховра кхетам кӀезига болча хана боккхийча наха дуӀа деш хилча оалар, дагабоацаш бала лораделар, дагадоацаш дикагӀа кхеделар. ТӀаккха е бала-м ший Ӏоажал иштта долаш да, дале, деце, наьха карах хьанийсденна долаш дола хӀама, ницкъало хет, дӀа дувцарца, ший дувцар цӀена да мотташ, масала, аз дувцар. Харцахьа чу а вахе, къамаьлаш хулаш хул. МоллагӀа тайпа дале, вайна юкъе латташ долаш дола хоза гӀулакх Дала дӀа ма доаккхалда. Амин. Дала дикача хӀаман тӀа барт цхьа болба. Амин. Боарчхо яхаш дола дош хьатӀехьа ма хьацӀендаь дац, цигара хьадаьннача наха нах да тхо, ЭгӀанаькъан, Яражнаькъан, Жортнаькъан, Багаев, пхи-ялх тайпан нах да тхо. ТӀаккха тхо керте латташ дар, тхона дицдала йиш йоацаш дола юхь яздахар да шо, Даьла раьза хилва шоана. Баркалла. Дала иман чу сабар долаш, ялсмале чу Дала нийсъйойла. Къамаьл даьлар тхо. Ӏайша, маьрша доагӀалда шо, Ӏайха дика хилда шун. Дала могаш-маьрша долда шо. Амин. Ӏаьла Шафаудин, укх юрта мел волчунга баркал ала лов сона. Шоана ха а ховш дий хьона, дукха тезеташ хиннад тха тайпан, тха цӀен укх юрта чухь. ВаллахӀи, эггара, эггара кхоачара саг санна, ше вар, зӀамига вар, воккха вар, молла вар, тхьамада вар, турх вар, зӀамига вар, воккха вар хьаэтта, чӀоагӀа тха хьашташ кхоачашдаьд оаха. Даьла раьза хилва шоана, устаз раьза хилва шоана. Лида дий хьона, Лидай да Хьасан, Лайла, тӀаккха йижарий, сама васа вац хьона, воша Мухьаммад дӀаваьнна дукха ха я, Амира вӀашагӀкхийтта даьха да тхо. Е тха нус ма ярий ер, е Лида дий хьона, сихана лелаш хиннадале, тахан иштта кхел нийсъенна Даьла духьале гӀа яр дий хьона. Дала къахетам къонах болба, Дала гешт долда, Дала ялсмале ахӀло ер йойла дий хьона. Укхаза хьа мел веначун Дала зерат долда шун, Даьла раьза хилва шоана. Дала дукха доагӀа долда шун, Дала маьрша долда шун. ЛадувгӀара баркал хилда шоана. Амин. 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 Массане Дала зерат къоабал долда. Ӏаш малар маьрша воагӀалва. Амин. Даьла пайхамар, устаз раьза хилва шоана. Укх юртаца, укх Дорнаькъанца чӀоагӀа лерхӀам баьб оаш. Дала лерхӀам болба шун, дукха доагӀа шун. Лида Дала къахетам болба, Дала. Амин. Дала раьза хилва. Амин. Биса Дала хоза иман долда, сабар лулда. Амин. АллахӀ. والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم، فاستجاب لهم ربهم، فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل، لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى، بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي، وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم الجنات ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، ثوابا من عند الله، ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب.